Parisintaan kami ang sumon lang. Ano barangay kami? May na ano ka, may nakatingin ka sa basketball daw. Suot ka? Hindi namin nakasumo na. Kani di ba? Si Edelbert Isolga. Parisip kami sumon, ma'am. Kaya nagpasumon kay may nabitin ata sa basketball. Na, kay nagawan. Nakita na. Basketball ka ga? Madam, bisan din na nakabot basketball. Sa Pupuyo, sa Tambang. Duman ka nga may nabitil ka? Why? Ay, inusinti lang. Kaya na lang langga ang ano ang papilit bila nga may dito ang complete details ang reklamo. Pa-receive na lang namon. Edelbert Isolga. May parisintaan kami ang sumon lang. May ano, barangay kami. Barangay kami. May na ano ka, may nakatingin ka sa basketball daw. Buot ka? Hindi namin napasumo na. Kani di ba si Edelbert Isolga, tiga sa Sulunan. Dili man daw sa atbang sa sementeryo. Basis papang to, raw. Agadong. Napaplas pa ko. Parisip kami sumon, ma'am. Kaya nagpasumon kay may nabitin ata sa basketball. Na, kay nagawan. Nakita na. Basketball ka ga? Madam, hindi na nakabot basketball. Sa Pupuyo, sa Tambang. Duman ka nga may nabitil ka? Why? Ay, inusinti lang. Kaya na lang langga ang ano ang papilit dira nga may dito ang complete details ang reklamo. Pa-receive na lang namon. Pa-receive namon diri sa imo. Why may dara sandagi ni kanan diri ma'am? Why may sandagi ni kanan Is diri? mamang mo ka ha abroad. Ay, Sa abroad ya mama. ni-receive mo lang tanawon mo lang ang pangalan sa nagreklamo sa imo. Gud ko diri yan oh. Loko gidubo mo loko. Sana all. Na lang kami nauuna. May 500 na yun. Dahil ikaw na Ano nang pa-surprise sa iya ma'am? ibang dahilan ng aking paghinga. Kaya huwag mag-alala. Hoy. Ato bang diri ta? Malipay man ikaw sa gamay nga sorpresa nga mahatag ko sa imo. Madamo gid nga pasensya nga akong ginapangayo sa imo Dili ba tabangan mo kay pila-pila lagi ka tuig nga ari ako sa layo. Hindi ko man gid kamo maupdan kag hindi ko kamo makaupod sa mga espesyal nga adlaw kag okasyon nga inyo ginasaulog pero kabay pa nga na makaintindi kag maintindihan ninyo nga ang ginahimo ko para sa aton tanan nga mga bata ko kag sa aton man nga mga walang nga ara dira sa tupad ninyo bisan ako man nga nanay ninyo nagasakit man akong puot kag kung mauna-unaan ko nga ari ako permi sa layo pero ang tanan ginahimo ko para lang sa inyo nga mga bata ko kapay pa nga maging mabuot ka dondong kadya kay malam dot ikaw
hindi ko sige pasaway, kaya di ka na sige ka na ato Pwede ha. na sawa eh. Bisan kon kis amay may ginapangayo ka sa akin pero di ko man mahatag dayon, pero kapaning kamot man ko nga mahatag ko sa imo bisan hindi dayon sa tion nga gusto mo. Kunta na hindi lang ikaw magsungkot kung di ko mahatag Kuya, ang tanan nga aw, eh, ginapangayo mo kay balaan manda mo pa ako mga responsibilidad sa kinabuhi. Hindi ko mahatag ang tanan kung kaya may araman ako mga maayo nga mga Wala ko kabalo ka na. araman ako mga handog. Kaya po ako pinangakon handong para sa imo kagay ate mo. Ang gusto ko lang tani nga makatapos na ikaw sa pag-eskwela samtang kaya ko pa kamo gastuhan kung ano man inyo gustong maabot sa inyo kinabuhi. Kaya nagamalam na ko dong, hindi ko nabalaan kung pila pa ka tuig yatag sang Ginoo sa akon para matibayan pa kamo kag matagaan pa kamo kung ano man inyo gusto maabot sa kinabuhi. Kay kung tani, sulod yun na sa una-una nyo nga pag umanak madula sa kalibutan, makakabot man kamasing mayad nga panginabuhi kag maging maayo man na inyo kahintang sa kinabuhi ninyo. Kaya hindi sa tanan nga tion ara ako nga namang ninyo kag ara ka man nagabulig sa inyo grabe sa tanan. Di amo lang gid na ang gusto ko tani sa imo dong magbuot dun ikaw hindi dun ka sige ka pasaway hindi sige ka nagaw ha. Happy birthday dong, happy birthday kid, halin kay mama. Happy birthday Totong. Kani malipayon man ikaw sa gamay ko nga sorpresa. Halong gid ka mo pirmi nga tanan ha. Love you, bye-bye. Ipulitan yung matatana, pahinga muna. Dong, ano business mo kay mamang mo, Dong? Makita niya. Lawig ka man, Dong, ay? Dong, lawig ka man, Dong, ay? Sige na, Dong. Si Elsa. Business na kay mamang, Dong. Ano message mo? Salamat lang, Mang. Salamat lang. Santo Igliwat. Sunod to eh. Dong, ikaw ang siyang agot. Ay, walang man sila, ma'am. Walang sila. Okay. Mingaw kaya kay mamang mo, Dong. Okay, ako ulit si mama na napag-pandemic. Pero 3 years yun siya dapat na. Sige, kanta. May pambakal na si Dodong, ano Dori Doors? Wow, tete. Habang wala ka si mamang mo Dong, ari anay hug mo Dong ha. Happy birthday! Palakpakan mo si Dodong! Happy birthday!